Welcome to Explore Triple A. We are back on the road. Wi gɛt sɔmtin exciting fɔ yu we de into construction. Tide, wi kam na Kolat Brick and Construction Company we dɛn de sho wi wetin exactly Kolat Brick de abawt. Ɛn dɛn de nak chɛst o, dɛn se Kolat Brick dɛn yon na bulletproof. Explore Triple A de ya. Wi nɔ de ya fɔ tek much of your time, bɔt wi go an ova gi Isaac Kira Koroma, we na di MD na Kolat Brick and Construction Company. Lɛ i tek wi alɔng. Wi go kam bak. A se, Isaac, yu gɛt di platform. Welcome to Explore with Triple A. Thank you very much. Mi nem na Isaac Kira Koroma, di Managing Director fɔ Kolat Brick and Construction Company. Kolat Brick and Construction Company kam into being since 2019. Ɛn Kolat Brick, and at that time wi bin gɛt an existing business, we na di brik biznɛs. So pretty much bifo 2019, wi bin dɔn gɛt di brik biznɛs dɔn establish a couple of, say, 5 years bifo wi gɛt Kolat Brick. So we Kolat Brick kam as a new investor, Kolat naw kam fɔ transform di kɔmpni frɔm da pɔynt de to where we are today. Ɛn wi gɛt, yu no, amazing story of wi, I mean, success story of usay wi de naw, ɛn usay wi go also again plan fɔ go. Wi vision is actually fɔ si ɛvri province ɛn suburb na dis kɔntri fɔ gɛt a bildin in Kolat. Di rizin why wi so passionate about that, ɛn dat wi no di nid na di kɔntri in terms of housing, ɛn i difficult fɔ bil because it's expensive, an expensive process. So wi kam ɔp wit an alternative we go ɛp pipul dɛn fɔ bil, not only bil affordable homes, but also fɔ bil quality homes. So wetin wi provide ɛn wetin wi de ɔfa di pɔblik na jɔs di bildin we una dɔn si. It's a testament of quality. But again, why stress and why strain fɔ put yu bildin projɛkt togɛda? Kolat de gi yu an option we for me, I think it's the most better option one can ever think about. Kolat gives you up to at least 35% on material cost savings. So why not choose that option? And then the amazing thing about wi bil is that it's not only about the cost effectiveness, na also again about comfort. So yu si di structure, if yu kam in, yu nɔ go fil wan san. Ivin we di san go bol yu ɛn ɛvritin, di san de, yu no, dɛn go se di san de bit grɔn. Yu ɔndastand? So it's cool inside, and because of the nature of the block. So di blɔk de acclimatized with the temperature. So if it's hot outside, it keeps you cool inside. If it's cool inside or cool outside, it gives you a room temperature inside. So i gɛt a wide range of benefits and advantage. Wi go bil very quick if yu de bil wit Kolat. So it's the vision of building very quickly, especially building, bikɔs wi no pipul de constrain naw so fɔ bil na dis pat ɔf di wɔl. Ɛn di only bɛtɛ we fɔ bil na fɔ bil wit Kolat brik fɔ Sierra Leone, or the hydroform interlocking brick. So it gives you leverage fɔ lɛ yu kɔmplit yu structure quickly, fɔ lɛ yu du am without stress and headache because of ɔl di tin dɛn we kɔnstrɔkshɔn go kam wit. Lɛk fɔ go bigin bay sansan, bit blɔk and everything, you're wasting money, you're wasting resources, you're wasting your time. In fact, sometimes it is not guaranteed wit di sansan, simɛnt we yu go bay, se dɛn bit blɔk fɔ yu, usay dɛn fɔ yuz wan bag simɛnt, dɛn yuz af bag simɛnt, bɔt yu nɔ go no. So for all you know, na blɔk yu wan si na yu say. So quality is compromised. A lot of wi building techniques dɛn we wi gɛt na di kɔntri compromise quality. Bɔt wi se wi prodyus di blɔk. Look how nicely di blɔk luk lɛk. A nɔ go put a structure like this, a bigin wɔri misɛf fɔ bigin pent the entire block ɔ plasta am. So you see how nicely it is done. Wi nɔ enhance am in any way. Wi jɔs tray fɔ jɔs klin am ɔp and all that. That's the block for you. So it is a system we alaw fɔ ɛvri pɔsin na Sierra Leone we de drim bɔt bildin, as lɔng as yu gɛt di sevin pawa, yu ɔndastand, wi kin bil, yu bil very quickly with Colat Brick. Wi blɔk, ɔ, yu no, as wi kin put am na Krio, difrɛn frɔm di ɔda wan dɛn bikɔs wi de prodyus interlocking block, ɛn di blɔk mek ɔp of sand, cement and clay. Sand, it's a river sand, coarse river sand. So di sansan we wi go pul na dɛn riva say we rɔf, na dɛn wi de yuz. So wi gɛt 30% of the coarse river sand and 60% clay, and then 10% Portland cement. So wi de yuz di 42.5R cement because of the binding capacity and the binding strength of the cement. So we wi dɔn prodyus di blɔk, wi dɔn miks ɔl da miksha de, i de pas tru a whole hydraulic machine, wi kɔmprɛs am, ɛn dɛn afta wi kɔmprɛs am, wi kɛr am go na di curing slab. Wi tek abawt 21 dez fɔ lɛ di blɔk kyɔ. Ivin at da tɛm we wi dɔn kɔmprɛs di blɔk, di freshly produced blɔk, i de kɛr mi wet, i kɛr fayv ɔda pipul in yon wet, lɛk aw misɛf de so naw. Yu no, yu si mi, I mean, a quite heavy smɔl, so i de kɛr mi wet ɛn kɛr fayv mɔ pipul wet. So i tɛl yu how strong it is. So at the end of the day, when it is cured, after that 21-day period, dɛn yu gɛt a blɔk we, if yu kɔmpia am naw to di nɔmal simɛnt blɔk we wi gɛt, di wan we dɛn de prodyus na faktri, wi blɔk is five times stronger than di wan we dɛn de prodyus na faktri. It has been proven, tested beyond all reasonable doubt. A kin de wit a close range rifle, shut dis blɔk, natin, bulɛt nɔ de pɛnitret am. So i tɛl yu di strɛnt ɔf wetin wi de ɔfa ɛn wetin mek wi blɔk yunik ɛn difrɛn frɔm di ɔda blɔk dɛn we wi gɛt. Yɛs. So for the unveiling, wi luk at skill development. So wi bin de wok in partnership with GIZ fɔ tren pipul dɛn, skil pikin pipul dɛn. So wi si wi kɔntri de go to a state of, you know, growth. So wisɛf as yɔŋ pipul ɛn yut dɛn, wi fɔ de na a pozishɔn fɔ ebul, yu no, mach ɔp so dat wi nɔ lɛf biɛn. So wi fɔ kam wit skil dɛn we go ebul fɔ divɛlɔp wi as wi go. So basically, wi disayd naw, long story short, wi gɛt GIZ coming in fɔ sɔpɔt wi fɔ du a training program. So dat na pat ɔf da trenin program de, wi ɔlso dɔn ruf da strɔkchɔ we wi gɛt yanda. Bɔt di trainees dɛn pan di program, di trenin we wi jɔs kɔnklud, di fɔs batch, 30 trainees, na dɛn trainees dɛn de du dis bildin. Yu kin imajin se sɔmbɔdi nɔ sabi bɔt di blɔk wan de. Dɛn wi kam, wi bring una kam na sayt ɛn se, oke, wɛl, in 21, 24 dez, wi ebul fɔ put a structure like this. It's amazing. So, fɔ ansa yu kwɛstyɔn, that is the essence of this building. But again, wi pozishɔn di bildin so dat we sɔmbɔdi kam na wi sayt, i ebul fɔ si a finished product ɛn ebul fɔ fil a finished product. So dis na wi sayt, wi gɛt a, I mean, a biliv di kamɛra dɔn go rawnd naw fɔ si ɔl usay wi de prodyus wi blɔk and everything that wi gɛt. We have a lot and lot of gud, gud tin dɛn fɔ ɔfa wi pɔblik. Wan ɔf wi core mandate as a company, lɛk yu de tɔk bɔt wi mishɔn, na fɔ, yu no, create social impact. So social impact, I mean, wi loket wisɛf na a kɔmyuniti. So wi want fɔ mek shɔ se pipul dɛn tren, na wan, ɛn dɛn gɛt a skil we dɛn go kɔl a livelihood. So fɔ naw, Colat, ɔnda wi radar, wi gɛt up to about 380 people working for us. Dɛn kin wok, wi gɛt, ɛn da ɛmplɔyi de, 10% of that na uman dɛn wi gɛt. Yu kin imajin woman in construction. It's hard to get, you know, more than, I mean, the 30% wi de luk at or more, bɔt wi de tray wi very best fɔ mek shɔ se, in fact, wi sɛkɔn batch of training, wi de bring in uman dɛn. Dis wan, wi gɛt a handful of di uman dɛn. So wi want fɔ capacitate pipul ɛn gɛt dɛn involved into construction. So wit ɔl di skil, yu no, sɛt ɛn aydia dɛn we wi de luk at naw fɔ pas ɔn, ɛn wi dɔn de si am se, I mean, na di rayt we fɔ go, rayt? So wi biliv in, yu no, creating the impact fɔ di kɔntri, ɛn wi nɔ onli de luk at dis trenin fɔ bi jɔs a one-off thing. Wi want fɔ rol am out, I mean, nationwide. So dan de go gɛt, yu no, a long-lasting impact, ivin fɔ di kɔntri as a whole, so dat pipul gɛt fɔ no se na dis na di bɛst we fɔ bil, ɛn dis go bi di bɛst alternative. Gi pipul alternative, and then people will choose which of the alternative will be the best. But for me, because of mi experience with this, ɛn wetin wi dɔn fil ɛn wetin wi dɔn du, I know for sure this is the best alternative fɔ bil. So wi de wok assiduously fɔ mek shɔ se wi inkris wi skill set ɛn gɛt mɔ pipul dɛn employed. So di plan fɔ Kolaz in 2024 na fɔ mek shɔ se wi inkris ɛn dɔbul wi skill, I mean, di wan dɛn we wi dɔn ɔlrɛdi provayd employment fɔ, fɔ dɔbul dat minimum, I mean, double that by the end of 2024. But it can easily be converted to, this is more like tools. This can also be a room. Yeah, it's an office block, but it can easily, yeah? How much one block? Yes. Also, if yu gɛt ɛni preferred contractor, we're willing to provide cleanliness supervision for that contractor because we want to assume that di kɔntrakta nɔ dɔn bil wit di Hydraform brick and Hydraform building system bifo. So we're flexible. We have options. So we can either do am for the person, or if you get your own preferred contractor, we'll provide it. Also, can you plan? Absolutely. Yeah, so di kɔst ɔf wi blɔk, wi akchuali, fɔ ansa yu kwɛstyɔn dayrɛktli, wi akchuali de sɛl wi blɔk pa pis. So wan blɔk in kɔst na 8 nyu lion, ɔ wetin wi se 8,000 old leones, bikɔs so many people relate with the old leones. So na di kɔst fɔ wan blɔk. Ɛn wi gɛt outlets dɛn, wi gɛt wi men ɔfis na 20A Old Railway Line, ɛn wi gɛt wi bank na, wi de bank wit ACTB Bank, a call to business savings and loan bank. Ɛn so ɛnibɔdi we want fɔ rich awt to wi, I mean, put in yu ɔda, wi nɔmba we yu go rich awt to na 074 244 803. 074 244 803. Dat na di nɔmba we yu go rich awt to. Yu kin gɛt wi on www.kolatbrick.sl, wi wɛbsayt, ɔ yu also again gɛt wi on Facebook. You can just type Kolat Brick Company on Facebook, Kolat Brick and Construction Company on Facebook. My message to viewers is simple. Na dat wi ɔl gɛt rispɔnsibiliti fɔ share good news. Ɛn a biliv se wetin wi de ɔfa Sierra Leone is one very big good news. So wi want fɔ mek shɔ se, yu no, wi viewers out there, if dɛn dɔn ɛva chit yu bifo wit bildin, dɛn a want lɛ yu no se you will rest assured yu gɛt a patna naw we yu kin lin ɔn ɛn we go gɛt yu bak. So wit wi, we are credible, we are trustworthy, we are here to stay. So a deliberately mek mɛnshɔn of the fact se wi stat Kolat 4 years ago, bɔt bifo wi kam chenj wi nem to Kolat, wi bin dɔn de in existence. So imajin a biznɛs lɛk dis de fɔ ova 9 years. I tɛl yu se, I mean, lots of effort dɔn go in, a lot of investment dɔn go in. So wi biliv ɛn wi fil di pen ɔf wi pipul, especially the ones we de liv overseas. You know, the diasporans. Sometimes wi ɔl gɛt wi bitter experiences dɛn wit family members or friends and things like that, or relative. Gi mɔni to sɔmbɔdi fɔ bil fɔ yu, ɛn we yu kam, if yu lɔki, yu go mit wan kayn bildin. Bɔt if yu nɔ lɔki egen, we yu kam, yu nɔ mit yu mɔni atɔl. Ɛn dɛn we yu tɔk, yu gɛt ishu, wɛda dɛn gi yu wich gɔn, wɛda dɛn gi yu fut prɔblɛm and all that. So wi want fɔ chenj di narrative ɛn gɛt pipul dɛn fɔ biliv in Sierra Leonean businesses. This is Sierra Leonean business, ɛn wi gɛt fɔ mek shɔ se pipul biliv in what we do, ɛn dɛn wi biliv in wisɛf. That's the only way wi go gro. So my message out there is, kam to Kolat for peace of mind and for small money.